Chingaki bochori obonene bore bosio nigaba Kenya bingire kuyarigani hase rituko ria rero gati abamenyi ba Nyaribari chache besoki na komokoboko chwele Okengo Nyambane kurwanire kirugo ky'obojumbe ase bamutogi goikange habari mwafu anene abubaganiti hobokonyi engana bate babuna nikimanyirerio ky'oburayi ubuya morikejo dibone asanya na twariganira robotiro. Ime yebunge ya Nyaribari chache egotoke kaunti ya Kisii siasa korwa asabana siasa ni goyarokanire kugenderera komenta omuso munene uchiasa bamenyi bensemeyo chingaki gati yabagaka nabangina kurwa sebunge yo besokire na komusegeta omwana siasa yomo kurwa se chinsemecho aserieta Okengo Nyambane asokurigekero ky'obojumbe aneno sobochori buri busio korengana na makora ya maya anene yo kunyora abari no kunyorogoke. Dr. Henry Ongegu Sembe korwa Kiambu Ward omweshimiwa Okengo Nyambane tari obisi lakini onyari ekorika abana Kenyaga orera abana chinse chiesiko bang'eire koimoki uchumi ya Kenya iguru ng'akirenda araso obisi onyokorira aya tari abisi arajobisi amagende otako ba mange mono sababu yale maneno yote ambayo yanafanya kwa makanisa, kwa watoto ambao hawajiwezi, kwa wamama, kwa vijana wa bodaboda, ameonyesha ya kwamba ni kiongozi shubafu. Ama namna gani wamama? Esegete anene ase bari batari kwenyara gati yaria bakwenyora anene asokomo koboko muna omurai bw'abantu amatanga chipiri abakonya basinyirunya gitari oretire emebereyo abarwaire oakanire chipiri ebiremo bakanire ayonsinga kitogoteba nende bono ogosemeria kwabo nokonyora magenderera amange nonyamaega yokororekana kokonya abaonchoria bakabake sector ya bodaboda. My fellow Nyaribari Chache people, let us grow and vote somebody in the name of Okengo Nyambane who can help us. Aye guri baga 2027 amagendera amange narorekane kubwa yitoroje bono kurega ase chinsemo chia Kiambu chigotoke bunge ya Nyaribari Chache kaunti ya Kisii elianigo nkoro kwa Dipon Asanya.